Tsam no ces peb yuav coj nej sawv daws mus saib cov dab laug, dab laug Txiv Kuam, dab laug Nyiaj Neeb thiab phauj Rwg lawv sawv daws nyob rau pem Naj Las. Yuav mus yuav ob peb lub maj kiab mus tob lawv thiab. Nej cov niam txiv niam tais yawm txiv dab laug sawv daws nej ho caum caum peb thiab nawb. Peb coj nej mus saib tab xyov puas yuav ntsib lawv, tsis ntsib los lwm hnub peb mam rov qab mus tuaj dua. Nej ho caum caum peb thiab os. Los na, peb mus ua ke os, peb yuav mus yuav ob peb lub txiv coj mus tob lawv thiab na, los seb muaj txiv dab tsi txiv dab tsi os. Peb kuj hais tias yuav nrad tab sis nrad kuj, tus tswv kuj tsis nyob thiab tshuav tus ntxhais tsis paub mus ces peb nkag kiag los hauv tab laj no, peb los yuav no. Ces peb los yuav maj kiab no na. Ces kuv me thiab me ntxhais nkawd txawm xaiv. Neb ua kiag peb hnab ha? Ua kiag peb hnab ha? No kuv me thiab me ntxhais nkawd los xaiv txiv. Ntxim qab tshaj plaws maj kiab. Muaj ntau ntau thwb kawg nkaus li. Nws kuj muaj apple thiab maj kham no. No peb yuav tau txiv lawm. Me ntxhais yuav laij los? Ces lawv raws peb mus ua ke. Ces peb los, peb yuav tau txiv los ces peb yuav pais os es nej caum caum peb mus ua ke na, cov niam cov txiv cov phooj cov ywg rau nej txhua leej txhua tus yom, los caum caum peb mus ua ke os. Peb tuaj tuaj txog, tsam no tuaj txog ntawm dab laug Nyiaj Neeb yom lub tsev lawm. No ne yog dab laug nkawd lub tsev. Ntej hauv tsev os. Dab laug nkawd lub tsev nyob no. Nyob zoo os. Nyob zoo os. Cas ntu no noj qab nyob zoo os. Yog mas. Tseem yog qhov no mas hais tsis tau li os yom. Laus laus li na, tsam no nyob nyob laus nkoos li no lawm. Muab yees yees rau nej cov niam tais yawm txiv nyob sab tim ub nej tau saib. Dab tsi los Tsis laus kua thiab os, ntev ntev lawm. Yog. Ho tias kom wb ho tuaj yees yees neb duab mus rau lawv saib thiab cov niam tais dab laug yawm txiv lawv sawv daws nyob tid lawv xav pom li thiab los tsis pom nej li na, kom wb tuaj yees cov niam tais dab laug yawm txiv sawv daws lawv tau saib nej laug hnub laug hmo thiab nco nco nej thiaj tau saib thiab no, thiaj li txhob txwm tuaj saib nej. Ntxoov Ruas lawv tsis nyob, niam tais Nkauj Nob nkawd tseem nyob, nkawd tsis nyob ne. Tais Nkauj Nob twb tuag ne. Niam dab laug Vam Lauj na. Dab laug. No ces yog dab Zam na. Lub tsev. Dab Zam Lauj na. Nkawd lub tsev kuj loj loj kawg thiab, dav dav kawg thiab. Tej no yog tej khoom vaj khoom tsev, tej tub tej lam muab yees yees tso rau nej sawv daws tau saib xwb los nej txhob xav li cas na. Muaj niag tub mos no xwb ces zoo li lawv teb kua txob no nyuam qhuav los txog. Laus ces zoo nkaus li cia li tsis muaj qhov zog li lawm, zog tas thiab ces nyob mas yus npaj yus nkaus xwb, yus tsis ua tsis tau dab tsi li. Xav tias tus no yog tus dab laug hauv tsev tab tom mus ua teb los txog ntua tsev no. Nkawd ces zoo li muaj tib tug tub no xwb sub ntag os, ces muaj dab tsi los ib pliag kuv mam li tso rau niam hlob thiab hlob nkawd ho tham tham rau nej sawv daws tib si tias nkawd muaj tsawg tus tub tsawg tus nyab thiab nyob li cas nyob qhov twg, nkawd mam li ho piav piav rau nej cov niam tais sawv daws nej tau paub txog ntawm nej dab laug nyob rau tim no na. Tsis mas li ntawd thiab tiag, nej los ces dig muag zuj zus li lawm. Tsaus ntuj ces noj zaub noj mov ces lam ntog ntov ntov xwb tsis pom li ntag. Cov tus dab laug Nyiaj Neeb lub tsev los rau qhov no, rau tom no yog lub tsev nkas khua, lub tsev ua mov noj thiab nkawd ib lub tsheb thiab. Nkawd ho yuav npaj npaj tau zoo li yuav tau ib lub tsheb Hyundai. Ho lub tom ntej tom no, lub me me tom no yog nkawd lub hab, nkawd tus tub tus nyab, nyab mos lub hab muag khoom. Ces nkawd kuj nyob li no xwb. Ho pem no yog niam hlob Nyiaj Neeb hlob lub tsev sub no. Kuv los ho paub tsis tshua tseeb thiab, pliag kuv mam li ho tham tham thiab noog noog rau nej sawv daws tau saib. Ces kuv yuav coj neb mus nrog hlob Nyiaj Neeb los yog sawv daws cov niam cov txiv cov dab laug sawv daws tham tham ib me pliag hauv tsev no seb nkawd yuav tham li cas rau nej sawv daws. Tsis li ces nrog niam hlob zaum kiag no xwb mas. Zaum kiag ko xwb kuv mam, ntawm no los yeej pom kawg. Zaum kiag tsev ko xwb los yeej tau. Zaum kiag ua ke ko xwb mas kuv muaj dab tsi los neb ho tham tham rau lawv, lawv sawv daws, cov niam tais yawm txiv sawv daws lawv kuj nco nco neb kawg es lawv xav xav hnov neb tham thiab xav xav pom neb li. Neb ho tham tham lo puav rau lawv, lawv thiaj li ho tau mloog thiab ho tau hnov neb thiab. Ntxoov thiab Ntxoov, sib ncaim ntev neb puas nco peb os? Kuv mas tseem nco neb kawg lawm. Neb mus ntshe neb mus tau zoo noj qab hnav zoo ntshe nej tsis nco txog peb. Neb mas tseem nco ua hnub ua hmo, xav xav dab ntub txoj tag hmo. dab ntub kuv tsis tuaj. Mus tau tsib xyoo los tsawg xyoo na? Twb tau xya xyoo no. Xya xyoo no. Tsib rau xyoo, rau xyoo ntau tej. Rau xyoo ntau ces rov qab txog lub caij kawg li ces lawv xya xyoo kiag os. Mus ntev lawm, ploj qab ntaiv. Tus dab tsi tsis li ploj qab ntaiv tsis li tsis pom nej lawm. Tuaj txog tom nej tsev los tsis pom nej, twb tsis xav tuaj tab nej lawm ces kuv tuaj tsis txog tom koj lub tsev ib zaug li na Ntxoov na. Tsuas yog muaj lub siab khwv hais tias tuaj txog no xwb os, lub qhov muag yeej tuaj tsis txog, koj taw yeej tuaj tsis txog ntawm koj tsev li. Ces yog koj, nej mus noj qab nyob zoo, noj qab huv huv, tsis txom nyem, nco peb cov tom qab nej nco tsawg, peb nyob tom qab peb kuj txom nyem, nco nej kawg nkaus li. Yog txoj kev tuaj tau mas tuaj tib tuaj xyuas nej ob peb zaug lawm. Txoj kev tuaj tsis tau, lub siab xav tuaj tsis tau, thiaj li tsis pom nej rov qab ntais tau muaj rau xya xyoo no. Kuv tseem nco nej kawg nkaus. Thaum nws yuav nyab no kuv twb tsis tuaj thiab, tuaj txeeb nkim thiab hnov lawv cov hluas lam neej xwb ho kuv twb tsis tuaj. Ces tuaj los tsis pom nej, twb tsis xav tuaj thiab, kuv yeej tsis tuaj. Lawv cov hluas thiab txeeb nkim thiaj tuaj xwb. Nej mus nej puas nco txog kuv nyob tom qab? Koj nyob mas ntshe tuaj ob peb zaug lawm. Tuaj txog tom koj lub tsev los tsis pom koj, tsis hnov koj lub suab hais lus, twb tsis xav tuaj thiab. Seb nej kuj mus tau ntev, seb nej yuav los tsis tau. Ces yuav los los hais los rau kuv paub thiab, ces ub ntshe yuav tsis tau los los, ho tham los rau kuv paub thiab. Sib ncaim tau muaj sai li no, kuv los hais li nawb Ntxoov nawb. Tsis khov kho li thaum koj nyob los. Lub zog ces yeej tas nrho, lub zog ces neej ces tsis muaj li lawm. Ces ib nyuag qhov toj los yeej txog siav mus tsis tau. Tsuas yog ncig hauv zej hauv zos qab vaj tsib taug xwb ces yeej tseem mus tau thiab los mas. Tab sis yuav mus deb puag pem tej teb li thaum koj nyob mus tsis tau lawm. Lub zog tag nrho, ntuj dub ntuj txig os, xyov nws yuav zoo nws li cas. Cas los tau los koj ho kub siab rov qab los thiab peb thiaj sib pom. Koj tseem kov qeeb tseem pheej yuav nyob Xeev Khuam thiab, ces yeej yuav sib ncaim ntag. Muaj tsis yom. Tsis khov, koj mus ib nyuag daws los yeej ntog li, koj yeej nqa tsis tau ib qho dab tsi hnyav li na. No xav xav, yeej mus tau ib qho, ntuj dub ntuj txig xyov nws zoo nws li cas. Nej cov hluas mas nej tseem hluas, nej lub zog khov kho. Nej cov laus no ces laus zog tag lawm. Lub zog yeej tsis nyob li qhov qub lawm. Yeej li ntawd mas thiaj li lawv sawv daws thiaj xav xav pom thiaj li. Nej xwb. Ces koj siab tus txog no nej ho tham rau kuv thiab, thiaj li hnov nej lub suab lus. Ces no koj lo lus, koj mus tau ntev xyoo no koj lo lus txawv thiab ces tsis zoo li thaum nyob lawm thiab. Yeej li thiab. Tham no rau koj, nyob tus ua kwv. Txhob no rau koj kwv nyob rau mas, rov qab los nyob qub teb qub chaw no ces teb yeej tsis muaj ua, tsuas yog los muab qhov nyuag liaj sib pas rau nkaus tej kwv tij ua xwb, teb ces yeej tsis muaj teb ua li lawm. Nws liaj los liaj ntev ntev, liaj los laus lawm twb tsis zoo lawm. Phauv vaj hais tias txaus noj, tsis tshaib, ncej tshiab los npe rau tub hnab puas nyuaj, kuv yuav tsis tau yuav tsis tau nrhiav no xwb na. Yuav teb teb ces yeej tsis tham txog tsis muaj teb li lawm. Peb uas Naj Laj Kwv Thiam no ces luag muab thooj av no muag rau luag lawm ces luag yeej tuaj ua kub ces luag yeej tuaj nyob tas li ces tsheb nrov ntwg tas hnub tas hmo, fab yeej ntsa iab li xwb. Ces lawv yeej tuaj muab peb tej teb uas peb ua noj, tuaj muab tshom puas tas, tuaj muab peb thooj av no ces lawv yeej tuaj muab nphau tag li. Los tom ntej me tub me nyuam loj tuaj xav muab dab tsi los noj, muab dab tsi los ua, tseem tsis nyuaj txog yav tom ntej. Hais txog ntawm uas me nyuam ces niam loj ces nrog lub npe ces mas nyob Nkauj, nrog Nkauj nyob. Ho tub mos ces kuv nrog tub mos thiab nyab mos nkawd nyob na, tab sis ob lub tsev yeej nyob ua ke. Koj tawm plaws nram qhov rooj los kuv yeej pom koj, koj tawm plaws nram qhov rooj los koj yeej pom kuv. Tsuas yog hais tias nws muaj nyias lub nyias qhov rooj xwb ho nyob ua ke los yog. Ib pluag noj pluag haus los koj muaj ntau los kuv yeej tau noj, kuv muaj ntau los koj yeej tau noj, yeej tsis tsam ib pluag. Tham rau koj ua kwv paub, cov ua kwv nej mus ntais lawm tej zaum nej tsis nco txog peb cov tom qab lawm. Rau qhov nej cov txiv tub tiav lawm tag nrho li, ces tshuav peb cov nyob tom qab no. Tam sim no peb kuj coob kawg lawm thiab. Yog muaj kam sib cib sib hu ces yeej txaus cib txaus hu lawm. Muaj txog 17 yim leej, cov tub tseem kho kwv kho txiv, Lam Lauj cov, Txawj Npis cov, rau kuv ob tug. Coob kawg me tub me nyuam. Lam Lauj cov yeej muab tawm tsev tas sis rau qhov muab ob tug, peb tug tseem los nyob rau Pom Npooj no thiab. Cov ntawm no ces xyoo no nyuam qhuav yuav kiag ib tug, nyuam qhuav yuav nyab kiag no, yuav puag tim Muaj Pheeb, nyuam qhuav mus tshoob tas los twb tsis tau muaj ib hlis no. Tham rau koj kwv paub. Li ntawd mas nyob deb deb, tsuas yog hnov lo lus xwb. Koj txawm muaj dab tsi los koj yeej pab tsis tau kuv, kuv txawm muaj dab tsi los kuv yeej pab tsis tau koj. Tsis yog tias nyob ze khiav khuav, ob lub li hais mus sib saib sib xyuas, yeej yog ib ntxees ntuj. Tsuas yog hnov tham lub nyuag xov tooj hnov lo nyuag lus xwb, zoo li npau suav xwb na. Tham rau koj kwv seb uas muaj tsawg tus nyab, muaj tsawg tus tub nyab lawm. Muaj sij hawm no los ho tham tham los qhia rau kuv paub thiab. Peb tsis pom koj puag thaum uas peb tseem los nyob Phom Tes, koj tuaj thiaj ntim neb mus laj laj tom pob tsaus daj xwb. Los rau peb ho ntawd nyob tau ib niag dab nyaj tim no, ces peb sib ncaim tim no ces nej los lawm nej ces nej tsis pom nej li. Nej cov txiv tub mas tej zaum nej los mus tag nrho tej zaum nej tsis nco peb lawm. Peb cov nyob, peb tseem ua hnub ua hmo nco nej, ua hnub ua hmo tham nej. Nej ces tej zaum nej cov txiv tub los mus tag nrho lawm ces thaum nco nyab nej yeej nco txog txij qhov niam nco txiv kuv sib yeej nco peb tsawg, peb yeej nco nej ntau tshaj. Kuv tuaj no, muab lam tau xab thaij no coj los tso rau nej kom nej ho tau hnov tias kam no ces peb tseem noj peb li qub, peb tseem ua peb li qub liaj teb. Nim no muaj tsheb ua lawm ces tos tos txog caij ua ces mus ua kiag ob peb nyuag hnub xwb ces tas lawm. Tsis zoo li thaum muab twm ua yuav ua txog tsheej hli. No muab xam los kuj yog tau zoo heev no kuj yog lawm thiab mas. Txog thaum cog los yog pauv tau zog coob ces mus cog ces ib hnub ob hnub xwb ces kuj tas lawm. Nws tsis zoo li yav tas lawm, yuav muaj sij hawm ua ntev ntev, nws tsis zoo li ntawd lawm. Ua plaub tsib hnub xwb ces tas, txog hnub laij mas mus laij kiag ib hnub ob hnub xwb ces tag nrho lawm. Ces laij rau av rau hauv ces kab puv hli ces thaim ces mus luab tsog xwb, kuj yog nyaij sab thaum ntau. Tsis zoo li thaum ub lawm, yuav ua txog tsheej hli, tsis muaj lawm. Yog hlob, neb ua liaj nyob rau ze ntawm no xwb los nyob qhov twg ne? Sab kev tsheb sab tim no xwb yom? Zoo mas, nyob ze ntawd xwb zoo. Tham tham li ntawd, nyob li ntawd ua ntawm pab npias xiam ntawd, seb puas muab cov los tha sai los tha ntev no ho los tham tham rau kuv ua tij rau paub thiab. Qhov yeej ncaim mus ib qho lawm, kuv saib kuj nyuaj nej kawg nkaus li thiab. Kwv tij los tsis muaj kwv tij ib leeg nyob ib qho, ib qho ob qho kawg yuav muaj thov los rau qhua xwb thiab. Kuv saib ntshe yeej nyuaj nej tsaus ntuj nti thiab nej tsis pom qab ua txoj twg thiab. Peb nyob rau npab nauj los ces sib pab los tsis zoo li nej nyob teb chaws loj, ces sib pab ces ntshe yog tsis muaj ib siab ob qig yog txoj lus hu xwb ces no xwb ces sawv daws yeej khiav tuaj, sib saib sib xyuas tuaj sib pab lawm. Koj mus thov tus zog, kuv mus thov tus zog, ces tsis nyuaj dab tsi li. Peb hais txog qhov ib siab ob qig ntawd, peb cov hluas los coob tus lawm, ua dab tsi los tsis nyuaj li lawm. Kuv saib tas no, Ncuab Vaj no kuj lawm, Nom Tub los kuj lawm, tab sis nws tsis tshuav neb ob tsawg xwb ntag. Kuv saib kuj nyuaj neb kawg nkaus li, yeej tsis pom qab ua cas li. Qhov ib leeg nyob ib qho, tsuas yog tham ib qho zoo xwb, muab xam los rau txoj kev kuv deb heev. Kuv nyuaj ne kuj yog tag raws li lub sij hawm xwb, nej ua laj ua kam nej ua noj khwv noj khwv haus ces lub yog hnub vas thiv vas xom no ntxiag ntiag khoom los ua tej dab tej qhua no, kuv saib kuv nyuaj nej kawg nkaus. Tsis tuaj. Yog lub twg, lub sab tom kawg no? Lub tom ntug no. Tsis tuaj. No yog pom kev yog. Rau koj kwv paub na, kuv ho yuav tham peb rau ib neeg mas nkawd, ib neeg mas thiab niam neeg mas sib ncaim tau ntev nej kuj los xyuas peb ib xyoos ob xyoos no lawm thiab no mas, tab sis neb rov lawm ces ntsiag to, yeej tsis pom nej xov tooj los no tej hluas hu xwb ces no laus pem tsis paub hu ces kab ntag nej tham los tsis tau tham. Yuav yog cov hluas khoom nyob, cov hluas los nrauj mas thiaj li yuav tham tau, ces kuv nyuaj kawg thiab. Ces xov tooj no los cas hu nyuaj nyuaj thiab, hu rau ntawm neb los cas hu nyuaj nyuaj. Yog tej lub sij hawm thiaj tau, tej lub sij hawm ces hu tsis tau li. Xov tooj txawm neb muaj hauj lwm thiab los cas neb ho tsis khoom los teb xov tooj thiab ces tsheej xyoo twb tsis hnov moo, koj twb tsis hnov kuv moo, kuv twb tsis hnov koj moo na. Ces ua no peb tsis ua peb li qub, noj li qub, nyob li qub. Tsuas yog li no muab hais los kuj yog paub ntau thiab los mas, tej nyuag teb pob kws los tsis ua lawm, tsuas yog ua kiag qhov nyuag mov noj, ua kiag tej nyuag zaub noj dog dig hauv tej nyuag vaj xwb os. Yog kom ua ntau li yav tas los kuj tsis ua lawm thiab. Mus xam los ces kuj yog khwv tsis npaum li yav tas peb tseem nyob rau no ua nab os ntawd lawm. Ua kiag qhov nyuag liaj ces thaum coj ces muab coj tsuag tsuag tas, los nyob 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 tos nplej siav ces tais, txais ces muab ntaus kiag ib hnub ob hnub xwb ces Mus txheb mus thauj xwb ces thauj kiag ib tsam hauv ib me chim xwb ces twb tas los rau hauv tsev tag lawm thiab. Nws kuj yog khwv tsis npaum yav lawv cav tom ntej ub uas peb tsis nyob ua ke ntawd. Tsam no peb ho kuj yog tau ntau lawm. Peb yaj yeeb los peb tsis ua lawm, luag tsis pub ua ces peb tso pov tseg tas peb tsis ua lawm. Xyoo no ces nplooj thiab lab thiab ntxhua tseem ua me ntsis thiab mas txawj yeej os. Tab sis zaum loj loj ces zaum muab hlab tuag tas li lawm, xiam zog dawb dawb. Yeej tsis laib li, laib phuv vaj ces laib txiaj puab ua tshuaj xwb. Yuav kom tau ib ob tshob yav tas ua yeej tsis laib li. Tsuas yog lub npe ces lam mus ua yeej no xwb, yeej tsis tau ua pov tseg, siav zog pov tseg nkaus xwb. Es tham rau nej tus yawm yij thiab nej ua muam phauj, hais txog ntawm kuv los tau xyoo peb xyoo plaub xyoo no kuv kuj yog laus ntau lawm. Lub zog kuj yog ntau lawm ntau, yuav mus ib txoj hauj lwm hnyav yeej ua tsis tau lawm na. Yuav mus nqa ib yam kom hnyav es thaum kuv tseem hluas ua tsis laib lawm. Nyob hauv tsev ntsig qab los tsis tau, li ntawd xwb, mus tsis tau qhov twg li lawm. Hais rau nej ob tug kwv paub li ntawd. Xyov yav txoj kev ua qhua ntuj dub ntuj deg, paub hnub nyob tsis paub hnub mus. Xyov xav tsis pom tom ntej no, xyov koj yuav nyob koj pes tsawg hnub, koj yuav nyob koj pes tsawg xyoo ntxiv kuv tsis paub tej no. Ces pheej txoj hmoo pheej ntug plov xob ntawd. Yog hais tias tiam yus daim ntawv los nyob ntev ces nyaj yog nyob ntev, ces yus tiam yus daim ntawv ob hnub nyoog nyiaj los nyob tsis ntev. Tsuas yog pheej yus txoj koob txoj hmoo xwb, koj yeej xav tsis pom tom ntej xyov nws yuav zoo nws li cas. Kuv, neb seb neb puas muaj sij hawm rov qab los xyuas kuv lawm. Yog hais tias muaj sij hawm, txhob mus cov phab nyaj no los kaug phab no, rov qab los saib peb ib zaug thiab. Tsis rov los sib saib, rov los sib xyuas ces yeej tsis pom ntag xwb na mas. Qhov yus yeej ntsuas tau yus lub zog lawm, lub zog yeej ntau ntau lawm, tsis nyob rau qhov qub lawm. Tsis khov kho rau thaum nej los tam sim no, mus qab vaj tsib taug nraum tej yuav txhob dawm ces ntog. Hais li ntawd xwb mas lub zog ces yeej tsis khov, lub zog yeej tsis ruaj li yav tas lawm. Txhob muab xav xwb, xav ces yeej tu siab kawg nkaus. Cas pheej nyob raws yus txoj koob, nyob raws yus txoj hmoo, xyov nws yuav kab nws pes tsawg hnub, yuav kab nws pes tsawg hmo, tsis paub li na. Tham no rau neb tug ua kwv paub, xyov neb nyob tim neb os, ces neb cov me nyuam tawm tsheb tas no puas tawm los tsis tawm? Thiaj cov me nyuam tawm tsheb tas ces nyaj neb tsis tau mus hauj lwm, noj nyiaj laus xwb, nyaj neb yuav tsis tau khwv thiab. Tim nej mas kuj yog zoo, yus laus los luag tseem muaj nyiaj yug yus, nyob noj nyob haus, pw noj pw haus tiag tiag. Tsis zoo li peb tim no, cov twb mus tsis tau los tseem yuav tau nkag nkag mus ua thiab. Tham rau neb tug ua kwv paub na, sib ntsib li ntawd, ces neb ho muaj sij hawm no los neb ho kawm kav xev los thiab, nim no tej neeg kav xev los nws tsis xaiv lawm, tsuas yog xaiv hauv xov tooj lawm xwb. Xov tooj me me xwb ces nej pom tsis khab li uas saib hauv kav xev. Noj qab nyob zoo nej ob tug ua kwv, kuv lus ces kuv tsuas tham tham no rau nej xwb. Laus thiab tsis paub tham, tham tom ntej ua tom qab, tham ib los tsis tshua ib los. Thov kom rau ntuj rau teb nrog, nrog pov nrog puag nrog saib nrog xyuas, kom tom ntej no seb puas tau rov los sib ntsib, tau rov qab los sib pom lawm. Noj qab nyob zoo nej mog. Ua li ntawd kom ib lo lus zoo rau nej cov niam tais dab laug sawv daws nyob sab tim Amelikas ko, kom tus phab nyaj covid no los raug rau lwm tus xwb, txhob los raug rau peb cov kwv cov tij cov yawm yij yawm dab, cov niam cov txiv tag nrho sawv daws kom xob niaj lwm xyoo lub teb chaws rov qab tiaj tus rov qab qhib kev li qub es peb nej cov nyob tim nej, nej ho rov qab los saib saib peb cov niam cov txiv los yog cov me tub me nyuam nyob rau sab tim no thiab nawb. Li ntawd nyob zoo nej sawv daws nawb. No yog dab mos nkawd lub hab na, nkawd kuj tseem nrog nkawd nyob nyob tib si mas nkawd ho ua ib lub nyuag hab no thiab. Nkawd ho muag qhob noom tej rau me nyuam yaus tej thiab. Yog niam dab laug, nej cov niam tais dab laug sawv daws nej xav pom nej ho saib saib cov caum wb saib thiab. Pab no wb ho tuaj yees me me cov dab laug thiab txiv lawv sawv daws rau nej tau nrog wb cov caum wb saib thiab. Lwm npaj los wb tseem yuav rov qab tuaj thiab, yuav tuaj caum lawv mus saib lawv tej liaj tej teb thiab. Hnub no los tuaj tuaj ib hnub no nyob ib nyuag qhov deb tsawv thiab ces tuaj tuaj ib hnub no ces wb yuav tuaj ncig saib lawv tej vaj tej tsev no xwb es ob peb hnub ib cheeb sij hawm wb mam rov qab tuaj caum lawv mus ua liaj ua teb. Ntawm no yog dab mos, neb tsawg tus me nyuam ne? Plaub tug yom. Tus ko tus yau tshaj yom. Ua li ntawd nkawd kuj tau ib tug tub yau no kuj loj loj no thiab, no yog tus yau kiag. No yog dab laug tsi ne? Dab laug Nyiaj Yeej yom. Tus yau koj lawm yom, hlob koj na? Puas yog? Puas yog? Kuv los yeej tsis tshua tuaj thiab ces tsis tshua paub nej tseeb pes tsawg los txhob xav cas. Deb deb. Yog kawg. Li no thiab no yog hlob nkawd lub tsev, ces nkawd nrog dab mos nyob rau lub tsev no. Ho lub sab pem no ces yog hlob lub, ces lawv kuj nyob sib ze li no thiab. No ces lawv kuj ua tsev sib twb kiag no xwb. Niam hlob ces ho nrog tus dab laug Yeej los yog tus dab laug tsis nyob rau pem no no. Ces niam hlob nkawd nyob no, nkawd kuj nrog dab nkaub nkawd nyob qhov no. Ces lawv kuj ua tsev li no nyob rau qhov no lawm. Tus twg los kuj tsev khov kwb kho lawm thiab xwb, no yog lub tsev ua mov na. Ces nkawd kuj nyob qhov no, nkawd dab nkaub los nyuam qhuav mus ua teb los txog hauv tsev. Ntawm no ces txog, no yog niam hlob Nyiaj Neeb hlob lub tsev, ces nrog dab laug, kuv xyov kuv paub koj lub npe hluas dab nkaub no yom, tab sis mas yog npe laus hu cas. Nkias Kub no yom. Ua li ntawd zoo siab Txog no niam hlob ho mus dab tsi thiab ces Tab twb pom tuaj tshwm ib nyuag pliag tod tab xyov ntshe mus dab tsi cas na. Ces no yog dab laug nkawd nyuam qhuav pais de kua txob los yom, hlawv teb los thiab yom, hlawv teb ua kua txob yom. Neb ho ua kua txob puag tod no yom. Kav tsij ua rau thiaj tau dej muag teb thiab. Luaj tau ces lawv tuaj muab toov pas dej ces ho nyab thiab los puas ib qho thiab ces tshuav ib qho me ces ho mus luaj ib qho pem toj ntxiv rau. Xyov puas tseem tau dej ywg los tsis tau thiab rau qhov lawv muab dej coj los mus ua kub tas. Tuaj li, cas neb tuaj ntxhais, Qaug cawv dhau no ces lam yees yees dab laug thiab niam hlob lawv lub tsev lawv nyob li no. Yees li no rau nej cov ua niam ua txiv saib los nej txhob xav li cas na. Nej cov niam tais dab laug sawv daws, nkawd kuj ua tau lub tsev loj loj dav fo li no thiab. Kuj ua tau ntau hoob pw, ob peb hoob pw thiab. Kuj ho ua tau loj loj zoo kawg li no. Lam ho muab yees yees rau nej cov niam cov txiv los yog niam tais dab laug sawv daws. Nej cov nyob rau sab tim ub ko nej tias kom wb tuaj yees yees rau los wb twb tsis paub yees thiab, wb los nyuam qhuav los xyaum thaij duab xwb ces wb twb tsis paub thaij dab tsi rau nej saib thiab los thov zam lub txim, muaj dab tsi los nej cov niam cov txiv dab laug sawv daws nej ho qhia qhia wb es lwm npaj wb tseem yuav rov qab tuaj thiab wb mam li ho rov qab tuaj yees yees rau nej sawv daws saib thiab na. Tsam no ces dab laug Mos thiab niam dab laug Mos nkawd tseem tau ib pluag hmo rau peb noj, ces peb yuav noj mov tso. Noj mov tso peb mam li ho mus toj. Ua tsaug ntau rau dab laug. No ces peb noj hmo tso, peb noj mov tso es yuav tsaus ntuj peb yuav mus toj thiab. Peb yuav mus saib hauv ntim lawv thiab no ces peb noj mov tso peb mam li pais. Nej cov niam cov txiv cov phooj ywg los sawv daws nrog peb noj na. Los nrog peb noj mov seb qab li cas thiab ho ua tsaug rau dab laug lawv, dab laug lawv sawv daws uas kuj npaj npaj hmo los rau peb noj. Yog ua tsaug na, tseem tuaj tab tab kaum neb thiab os. Yog dab laug tag nrho, dab laug sawv daws tseem npaj npaj hmo rau peb noj thiab. Li no ces wb ho coj nej los saib dab nkaub nkawd thiab hlob lawv li no xwb. Thov foom ib lo lus zoo rau nej cov dab laug niam tais yawm txiv cov kwv cov tij nyob nyob rau sab tim ub los yog cov neej cov tsav mus nyob rau sab tim ub tas lawm kom nej tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Kom xab niaj lwm xyoo peb rov qab, nej muaj lub caij lub nyoog rov qab los peb rov qab sib ntsib dua. Coj nej los saib saib li no xwb es ob peb hnub yog hais tias xyeej lub sij hawm mam li rov qab tuaj mus nrog lawv mus ua liaj ua teb rau nej sawv daws tau saib, mus thaij lawv tej liaj tej teb rau nej tau saib nawb.